Nyob zoo, hnub no ces kuj yog ib hnub tsav kub kub thiab nqhis qaub tshaj plaws li na. Ces wb kuj mus de tau cov txiv qaub uas ntxim qab ntawm no los txog ces nws hais tias nws sab sab heev li, thaum nws hle sab khau tso vim sov sov nws sab ko taw lawm ces nws kuj tau muab nws sab khau hle tso zoo zoo rau pem no yom, ces nws hle tso zoo tau tag lawm lauj. Ces nws kuj los muab cov txiv qaub no kov mus kov los, ces nws kuj hais rau kuv hais tias yuav li cas thiaj tau noj, yuav li cas thiaj li phua tau. Kuv kuj hais rau nws hais tias ib pliag kuv mam li coj pem ua rau hauv lub tais es rau peb sawv daws noj no ces nws tsis kam yom. Ces xyov lauj, kuv yuav ntxias li cas thiaj li tau noj lauj. Ces kuv kuj hais hais nws ces nws kuj muab cov txiv no kov mus kov los kov mus kov los yom, ces txog thaum kawg ces kuv kuj hais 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 ces kuv kuj hais tau kiag nws lawm ces kuv coj mus ua rau hauv lub tais zoo li no na. Kuv kuj coj mus phua ces kuv kuj mam li coj los kaus rau hauv lub tais no. Ces thaum kuv muab ua tau ntau ntau li no lawm ces kuv muab rab riam coj los nias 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 li no kom nws pluav kom tag kom nws mos mos cuag li na yom. Ces kuv kuj mam li muab kua txob, leej twg nyiam kua txob los ho rau kua txob rau, leej twg tsis nyiam los kav liam, tsis tas rau los yeej tau na yom. Ces thaum rau tau ces kuv kuj muab ntsev rau thiab. Tas li ntawd ces kuv kuj muab peeb nua rau thiab. Tas li ntawd ces kuv kuj muab do mus do los do mus do los kom cov ntsev cov peeb nua cov kua txob nws sib thawm. Ces tam sim no kuv kuj ho muab ib qho nab tas rau thiab na. Thaum kuv muab rau tau, ces nyob ntawm koj nyiam ntau nyiam tsawg. Ces kuv kuj muab mus nphoo li ntawm no rau hauv lub tais ces kuv muab do mus do los ces kuj saj tias ub qab lawm thiab no ces tam sim no ces kuv kuj ho yuav nqa coj mus rau Kab Lia thiab Muaj Yeej thiab Tshav Lij lawv peb leeg no tau saj yom, ces lawv kuj ua si lom zem tau lub no ces mus txog ces Kab Lia kuj hais rau kuv hais tias, ces Kab Lia ua tus saj ua ntej no ces kuv kuj muab kiag rau nws saj, kuj hais rau nws tias yog hais tias saj qab lawm ces kom nws tsa ntiv tes. Ces nws kuj hais rau kuv tias ub qab heev li lawm na, qab tiag tiag li, nws kuj tau tsa tus ntiv tes los qhuas rau kuv hais tias qab tshaj plaws. Ces Tshaj Lij kuj hais tau hais tias Tshaj Lij yuav noj thiab ces kuv muab rau nws noj ces nws kuj hais tias ntsim ntsim nws tsis noj. Ces tam sim no Muaj Yeej kuj los noj thiab ces Muaj Yeej noj kiag tau ces tsa kiag tus ntiv tes, ntiv qab heev li lawm, qab tiag tiag li, nws tsa ntiv tes ob zaug tiag na. Ces Tshaj Lij kuj hais tias rov qab muab rau Tshaj Lij noj dua thiab no ces muab kiag rau nws noj ces nws hais tias ntsim ntsim nws tsis noj lawm thiab, nws tsis xav noj li lawm, ntsim ntsim heev li. Ces nws kuj lem kiag rov qab lawm. Ces Muaj Yeej kuj los ces Muaj Yeej kuj hais tias ces rau Muaj Yeej rov qab noj dua vim rau qhov noj tag los tseem xav noj dua thiab vim qab heev thiab. Ces Kab Lia kuj hais tias yog ntawd ces kuv noj thiab no ces Kab Lia kuj rov qab los noj ces Kab Lia kuj hais tias kav liam ces Kab Lia mam rau Kab Lia xwb, kuv daug kiag tsis tau Kab Lia siab li lawm. Ces Kab Lia daug kiag ces Kab Lia noj ces Kab Lia tias qab heev tshaj plaws li. Ces tam sim no kuv kuj tau nqa coj mus rau peb sawv daws noj na, vim rau qhov tias tsis muaj leej twg thaij peb na, tsis muaj leej twg thaij peb ces kuv kuj yuav tau yog tus thaij peb ces pom cov diav thiab cov tais uas daus tas zog daus tas zog xwb los thov xav li cas yom, vim rau qhov tias peb daus noj na, peb tsis tau hais tias yuav muab daus pov tseg na. Tias qab tshaj plaws li os lawm, yog nej tsis tau noj ces tuaj noj na.